mơ̆n gơ̆ ruă mơ̆n. Čang anŭn anai, ĕp anŭn ƀing ñu. Nao hua ñu kơ ƀuh ñu ruă kơ čeng, ñu nao kơ ruă mŏk. Ñu lĕ anai, ñu lĕ anai, anai ră mơ̆ nao čar Mi dulu. Ñu lĕ anŭn, ŏng anai ră mơ̆ nao čar Mi, kâo lĕ, ih lĕ ŏng anai ră mơ̆ nao čar Mi. Mơ̆ kâo đuaĭ anai thâo mơ̆n. Kâo anai, kâo huĭ či mă kâo, huĭ kâo, či tač kâo čăm kâo pŭt sang anai kâo huĭ kâo. Kâo brơi rơngai tơlơi đaŏ anai, kâo huĭ. Či mă kâo lĕ ta mơ̆, anŭn kâo đuaĭ čar Mi, ñu lĕ. Ơi, mơ̆ yă, mơ̆ ană kâo, ană mơ̆ng Mi mă kâo, kâo pŭt Việt Nam anai kâo lĕ. Kâo ană Jrai kâo tŏk anai, kâo čơnang kâo dŏ, kâo nao čar Mi, kâo lĕ. Kâo lĕ ñu lĕ. Anai, yua mục đích kâo, anŭn ih, či mă kâo anai, kâo huĭ kâo đuaĭ pơ čar Mi anai. Kâo ƀu kiăng nao čar Mi ôh. Kâo čar Mi kâo ƀu kiăng nao mă ôh, kâo lĕ. Kâo mă kâo kiăng dŏ pơ Việt Nam anai, yua ih tŭ juă mơ̆ng sat mơ̆. Sua tơlơi lŏn ala mơ̆, tơlơi đaŏ mơ̆, ih ƀu anai. Anŭn kâo đuaĭ. Kâo lĕ kơ ană čô kâo lĕ Mi mă. Kâo lĕ anŭn lah. Ih dah, ñu tua, ih pă ƀang dah. Ñu lĕ anai, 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 mă čô lĕ anai, anai, mă čô. Anai hă, kơ mơ̆ sui ñu lĕ, ñu ta ñu tañ wĕ. Ñu nao mơi anŭn, anŭn mă sa dah. Plei hit ñu. Ñu lĕ anai, ñu lĕ anai, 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 anŭn, mĕt anai ñu lĕ. Thâo yơh, anŭn ih ngă anŭn, anŭn kâo ƀuh wĕ. Yơh lĕ, anŭn ih ngă. Ñu blang. Yơh lĕ, anŭn ih ngă, samơ̆ ta không khí rơ̆m ñu. Anŭn ih mơ̆ sĭt. Samơ̆ ñu lĕ hlâo, tơlơi anŭn, sui yơh, mơ̆ anŭn. Mơ̆ sĭt, không khí yơh. Samơ̆ ih kir kơ ta yơh, anŭn, anŭn, anŭn. Yơh, bruă arăng, anŭn yơh, arăng anŭn, anŭn yơh. Ñu rôm kâo. Đi nao mơi. Ôi, khai anŭn ñu hă, ôi, tŏk ñu hil lah. Tŏk ñu hil. Mă tin, pluh sa, mă tin, yơh. Mă tin, pluh sa. Mă tin. Pluh sa, pluh sa dua. Kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ană plơi pla. Kâo laĭ pơthâo rô pơhmư̆. Kâo pơčah laih hăng công an hlăk thŭn 2004. Công an tơña kâo: Hơget ih nao ur krao pơ Plei Ku? Kâo laĭ glaĭ: Kiăng kơ rơngai tơlơi đaŏ, rơngai sang Ơi Adai jơnum gơmơi pô, tơña glaĭ lŏn ơi yă gơmơi. Gơñu laĭ glaĭ kơ kâo: Gơmơi blah Prăng, gơmơi blah Mi, gơmơi wai lŏn gơmơi. Anŭn kâo laĭ glaĭ kơ công an: Gih blah Prăng, gih blah Mi, gih mă lŏn Prăng, gih mă lŏn Mi wơ̆t, gih mă lŏn ană Jrai pai ơi yă gơmơi. Công an laĭ glaĭ: Lŏn gih ƀơi? Kâo laĭ glaĭ ñu: Lŏn ơi yă gơmơi mơ̆ng Lâm Đồng truh pơ Kon Tum. Ñu ƀu thâo laĭ glaĭ dơ̆ng tah. Kâo laĭ glaĭ dơ̆ng: Čư̆ Gŭ hlơi anăn, Čư̆ Pưh hlơi anăn, Čư̆ Duôn hlơi anăn, Ia Ke, Ia Pal, Ia Hlôp, Ia Yun, Ia Pa, abih bang hlơi anăn. Ñu kŏn thâo laĭ glaĭ lơi. Kâo laĭ glaĭ kơ ñu: Jing lŏn ană Jrai pai ơi yă gơmơi. Ơi yă gơmơi anăn Čư̆, ơi yă gơmơi jing anăn Ia. Ih phrâo rai mơ̆ng Hà Nội rai sua tŭ lŏn ia ană Jrai pai gơmơi. Ih laĭ lŏn ih ia ih hmâo, lŏn ia ơi yă ană Jrai pai gơmơi. Laih dơ̆ng ñu ba kâo nao pơ sang phat kơđi. Ñu laĭ kâo tơ, đer tăm ŏng uaih nao pơ čar Mi. Kâo laĭ glaĭ kơ ñu, kâo ƀu kiăng nao pơ čar Mi ôh. Kâo đuaĭ nao pơ čar Mi yua kơ chính phủ Việt Nam kiăng mă krư̆ kâo, taih čŏm kâo, yua kơ kâo nao ur krao. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, rơngai tơlơi hơdip ană mơnuih. Tơña glaĭ lŏn ơi yă ƀing gơmơi. Kâo ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan gih ngă ƀu dŏm dơ̆, ƀu dŏm đơr ôh. Ñu laĭ kơ kâo, ŏng nao pơ čar Mi, ŏng glaĭ blah ƀing gơmơi. Kâo laĭ glaĭ ñu, Jrai mơi ƀu hmâo thâo kra boh phao ôh, kŏn thâo kra dêh pơr lơi. Tơlơi anŭn gih laĭ kâo, kâo ƀu thâo ôh, gih laĭ mă gih pô. Ñu mă kâo nao sang krư̆, ñu taih ñu čŏm, ñu ư̆ asơi, ñu brơi asơi guah 1 mông, yang hrơi dŏng 1 mông, klăm 1 mông, ñu ƀu hmâo añăm, ñu ƀăt hra anai, ñu ba ia ling kơ wơi, ñu ba asơi ling kơ čuah. Tơnap tap biă mă, ayŏng adơi gơmơi dŏ amăng sang krư̆. Ơ ană plơi pla, ơ ayŏng adơi, rơngot biă mă. Tơdang ayŏng adơi tŭ tơlơi tơnap, săn drơi jăn, săn asơi mơnai ñu yua kơ lŏn čar. Kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ană plơi pla, brơi kơ ta dơr tơlơi kâo pơhiăp anai, kiăng pơtă kơ abih bang ană mơnuih adơi đeh. Anŭn brơi kơ ƀing ta djă pioh laih hmư̆ tơlơi kâo hiăp anai. Anŭn kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ană plơi pla. Anŭn kâo čih tui anŭn. Kơkuh ayŏng adơi, mơ̆ lăng mơ̆ ĕp công an nao pơ sang gơ̆ glaĭ mơ̆ng čar Thái anai, gơ̆ glaĭ mơ̆ng tơlơi tơnap tap, nao čuă, nao sem, nao duah, nao ña, anŭn yơh ñu huĭ rơhưt biă mă tơlơi ƀing công an Yuan klin anŭn. Sem duah kơ rĭm mông rĭm hrơi, sem tơlơi soh ta, sem hăng neč kơ mă krư̆. Anŭn yơh, ayŏng adơi ta pơsŭk, ta dơ̆ng sŭk ƀơ̆ng huă. Iâu hŭp, hăng phak prăk, hlơi nao đaŏ, phak 20 triệu. Tui anŭn yơh, iâu tŏ dă ƀơi anăp ƀing ană plơi pla hŭp đĭ, čang kơ mlâo, čang kơ mlâo hăng. Tui anŭn yơh, ñu ngă kơ ană plơi pla, ană Đêga kơ ƀing ta. Hiư̆m ta thâo sŭk, ngă tui anŭn. Anŭn yơh, ñu laĭ ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng, hŭp ta. Laĭ ta ngă khủng bố, hơdjai mơnuih. Laĭ ta iâu tuyên truyền pơ anai pơ adih. Ñu iâu tuyên truyền ta yă iâu pơ plơi anai plơi adih. Ñu čeh rai pơ ta, djai lĕ ană Đêga kơ ƀing ta, djai tơlơi hơgŏm ñu. Lăng yơh ƀô̆ dŭng ta kơ ƀing ñu, iâu čuă, iâu mơ̆ ƀing ană met ayŏng nong wa ta. Pơ plơi Pêr anai, anăn ñu Siu Gương, anŭn yơh ñu nao pơ sang gơ̆, dŏ duah, dŏ sem, hăng iâu hŭp gơ̆ nao pơ xã, nao pơ huyện. Wơ̆t hăng Siu Mloh. Tui anŭn yơh, ñu glaĭ mơ̆ng Thái anai, iâu gơ̆ nao pơ sang amĭ ama gơ̆, hŭp gơ̆, ba nao pơ xã, hăng tơlơi ñu ngă tơlơi tui kơ ƀing ñu. Anŭn yơh iâu klĕ kơ ƀing ta, rĭm mông rĭm hrơi, čang ƀing ta phai đĭ hăng tơlơi ta ngă, hăng tơlơi ta iâu laĭ, ta pioh mông, đaŏ kơ Ơi Adai ñu ƀu brơi ôh. Ñu čang ta ƀơ̆ng mơñum, ñu čang ta hmâo nao tơlơi đaŏ, wơ̆t hăng nao ngă tơlơi sat, hăng tơlơi taih čăm ayŏng met ayŏng nong wa ta. Tui anŭn ñu čang, yua ta nao tơlơi đaŏ, ta nao tơlơi hiam, pơpŭ kơ Ơi Adai ñu ƀu brơi ôh. Djŏp čar, djŏp tring. Ñu yă hyu, hyu prŭng, hyu ƀu brơi ta đaŏ, ƀu brơi ta jơnum, pioh mông, anŭn yơh bơni ayŏng adơi ta mơ̆ lăng mơ̆ ĕp.